Аизга актәи атом еиднакылеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан ҳтәыла иреиҳаӡоу асовет, ар рхада, арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩцәа, атәылахьчара аминистрцәа ирыдыркылоз ақәҵарақәа, аусԥҟақәа, адҵақәа. Иара убас ашәҟәы ианылеит атәылахьчара аминистрра апресс-маҵзура аоперативтә дырраҭарақәа. Ҳаԥхьа иқәу ашәҟәы «Боевые действия в грузино-абхазской войне» захьӡу аиқәыршәаҩ, аҭоурыхҭҵааҩ Валико Мџьыҭ-иԥа хықәкы хадас ишьҭихит ҳиааира 15 шықәса ахыҵра иазкны ҳаԥсуа жәлар ирылшаз, аибашьра анцоз ар зегьы рхадас идикылоз, ииӡбоз, аибашьра ахырхарҭа имариамыз аусқәа зегьы ртәы зҳәоз, ишьақәзырӷәӷәоз. Ибзиаӡаны иаҳдыруеит, ҳаибашьрааны ҳархивқәа ирыхьыз азыҳәа абри аҩыза арыцҳара ҟамларц азы хықәкы хадас ишьҭихыз иара инаигӡеит. Иҵабыргыҵәҟьаны ари хадара злоу, ҳаибашьра иазку, мц зымҳәо аҵабырг аазырԥшуа ауп. Идысныҳәалар сҭахуп иҭзыжьыз. Аизга иану адокументқәеи аматериалқәеи ахронологиатә еишьҭаргылашьа шрымаз икьыԥхьуп, урҭ рыстили риашаҩыреи ԥсахрада иааныжьуп. Аԥсны жәлар аибашьра амца ашыра ианалагылаз атәы зҳәо ас еиԥш иҟоу аизга, хымԥада, аҭоурыхҭҵаара адырразы акрызҵазкуа акәны иҟоуп ҳәа азгәарҭоит аҵарауаа. Иахьа ҳазлацәажәо ашәҟәы аҭыҵра аԥсуа ҭҵааразы знапы алаку зегьы рзы иҳамҭа дууп. Абри хыҵхырҭоуп. Абри ҳаибашьра аҭоурых аҭҵаара иара имҩаԥысуаз усҟан арратә еидысларақәа шымҩаԥысуаз, ҳар рышьақәгылашьа, аԥсуаа рашьақәгылашьа зегьы узырбо ақьаадқәа, адокументқәа убасҟан иаԥҵаз ауаа рхәыцшьа зныԥшуа, ҳҭагылазаашьа зныԥшуа убри еизгоуп. Иҟаҳҵо зегьы аныҟаҳҵо иахьоуп, иацтәи ҳаналацәажәо, аха иахьа ҳанцәажәо аҭагылазаашьа ҳамҳәои, ицәгьоуп, иуадаҩуп ҳәа. Аха иахьа убас ҳҳәаразы уаанӡа иҟаз ҳдыруазаруми? Абри ашәҟәы ҳахәаԥш иаҳнарбоит усҟантәи аҭагылазаашьа зеиԥшраз, ауаа зызхәыцуаз рҳәынҭқарра аиқәырхаразы. Ҩышықәса инареиҳаны Валико Ԥачлиа аус здиулоз аизга актәи атом аҿы иануп убасгьы 1992–93 шықәсқәа рзы хатә гәаԥхарала ҳтәылаҿы еибашьуаз, Аԥсны ахақәиҭра азаагара иазықәԥоз ирызку адокументқәагьы. Иааз аидысларақәа ирылахәын аҷкәынцәа ирацәаҩны иҭахеит, зегьы афронт аҟны иҟан, афронт аҿы иҟамызгьы даҽа уск даҿын ҳәа, аха ҷыдала адҵа рыманы, аҭакԥхықәра дуӡӡа рыманы, хадара злоу азҵаарақәа рыӡбара аҿы дара аԥхьа игылаз, ахықәкы нагӡараҿы дара ирҳәоз ажәа акыр шаҵанакуаз убаратәы иҟоуп абри аизгаҟны, избанзар, Сулҭан Асланбек-иԥа Сасналиев хаҭала 120 инареиҳаны адҵақәа иара инапы анҵаны иҟаиҵаз, зда ԥсыхәа амамыз, ар реиҿкаара инаркны, егьырҭ азҵаарақәа зегьы даҽа 20-ҩык инареиҳаны аҭакԥхықәра дуӡӡа змаз ауаа рыхьӡ ҳәоуп. Аизга аҩбатәи атом акәзар, аибашьратә ҭоурыхдырҩы Валико Ԥачлиа уажәы аус адулара даҿуп. Уи иагәылалоит Гәымсҭатәи Мрагыларатәи афронтқәа ирызку адокументқәа. Ари зызку Аԥснытәи арбџьартә мчқәа рышьақәгылара. Арҭ ҳаиқәзырхаз роуп Аԥсны. Акомандный состав ҳәа ҳазҿу рыдагьы абра иану рацәаӡоуп акомандирцәа. Акомандир взводума, ротоума, баталионума, абра иҟоу рацәаӡоуп ажәлақәа, ҳаԥхьагьы даҽа аҩбатәи атом саҿуп, иаҳа инҭкааны, иҵегьы абра ианымгьы убра иацлоит, Гәымсҭантәи афронти Амрагыларатә афронт аҿы убарҭ акомандирцәа рызегьы ианылоит аҩбатәи атом аҿы. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых атәы зҳәо аизга атираж 1000 екземпляр ыҟоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Стеԥан Мартиросиан, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра.